Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat adda tayo ti maikatlo nga Domingo ti Adbiento. Ti daytoy nga panagsagsagaan na tayo iti sasangbay ti Apo. Ikawes tayo tinaragsak, naginawa a puso. Kas panangdalos tayo iti sasangbay, ti panangrambak ti panakayanak na. Tapno may karita ang makiranod iti daytoy na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabaw yan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem ko na tayo agkonpisarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, nagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Kristo mangasika, Kristo mangasika, Kristo mangasika, mangasika. Apo mangasika, Apo mangasika, Apo mangasika, mangasika. When Apo mangasika, kumararag tayo. O Diyos, makita mada kami nga ilim, si papasnek kami amang padpadaan ti piyesta, ti pan nakaipas nga iti Apo. Ipaayo mo kadi, tatinasgad a puso,
Magipagragsak kam amang rambak iti dati na endaklan na piyesta ti pan nakaisalakan mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagariken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Sorry. Di may basa na daw iti libro ni Propeta Isayas. Adda kanyak ti Espiritu ti Apo Diyos. Pinili kinimbawnak tapno ipakamok tinaimbag adamag kadagiti na panglaw. Mangliwliwa kadagiti na lapunos iti ladingit. Mangiwaragawag iti panagsubli dagiti na pagtalaw. Ken ti panakawaya-waya dagiti adda ti pagbaludan. Imbawnak na mangipakamo adimtengen iti tiyempo. Apanang isalakan iti Apo kadagiti tattao na. Ken ti panang parmek na kadagiti kabusor da. Agrag ko ti Jerusalem gapu iti naramid iti Apo. Mayarig iti nobya a nakawesan. Iti panakarambak iti panagkasar na. Kinawesan iti Diyos iti panakaisalakan ken ballaygi. Awan dudwa nga isalakan tu iti Apo dagiti tattao na. Kas iti sigurado a panagtubo ken idadakkel iti bukel. Ket agdaydayaw to ken kuana dagiti amin a nasyon. Ti sao ti Apo. Agrag-o ti kararuak iti Apo. Tuy pusok idaydayaw na ti Apo. Ket agragsak tuy kararuak gapu iti Dios amang isalakan kanyak. Tanalagipnak siyak ananumo nga adipen na. Gapu kadagiti na indaklan abanag nga naaramid kanyak ti manakabalin a Dios nasantuan tinagan na. Kaasyan na dagiti agbuteng kenkwana. Manipod iti maysa kapututan agingga kadagiti sumarsaruno. Piniken na dagiti mabisin kadagiti agkakaimbag. Pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang. Tinungpal na ti Karina kadagiti ammatayo. Tinulungan na ti Israel nga adipen na. Ti maibasa na adaw ti umuna asurat di San Pablo kadagiti taga Tesalonica. Kanayon nga agragsak kayo, agkararag kayo ti amin a tiyempo. Agyaman kayo ti anyaman a kasasaad, daytoy ti pagayatan ti Diyos iti panagbiagyo ken Kristo Jesus. Diyo lapdan ti Espiritu Santo. Diyo laisen dagiti sao, anaipaltiing, usigen yu ket di analaing dagiti amin abanag. Pilyan yu dagiti naimbag, ket liklikan yu ti amin, kita ti kinadakes. Sapay kuma pasantuen na kayo, anan-anay ti Diyos. Amang ted itital na, aywanan kuma ti amin yu, Espiritu kararwa ken bagi. Ket yadayo na kayo ti amin a pagbasulan, agingga iti yaay ni Apo tayo. A Hesu Kristo, agsipod ta mapagtalkan ti mga yab kada kayo, ket aramiden danto daytoy. Ti sao ti Apo.
Ti Apo at dako mga kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Imbaon ti Diyos ti maysa a tao nga agnagan iti Juan. Immay amang paneknek kadagiti tattao maipapan iti silaw. Tapno mamati dagiti amin a makangngeg ken kuana. Saan nga iso a mismo ti silaw ngem immay tapno paneknekan na ti maipapan iti silaw. Daytoy ti pudno a silaw. Ti silaw nga umay ditoy lubong amang lawag kadagiti amin a tattao. Daytoy ti pamaneknek ni Juan kadagiti papadi ken Levita nga imbaon dagiti Hudyo nga adda ijay Jerusalem nga agsaludsod ken kuana. Si asino ka? Saan a naglibak ni Juan? Saan asyak ti Kristo impudno na? Si asino ka nga rod sinaludsod da manen? Si kakadi ni Elias? Saan asyak insongbat ni Juan? Si kakadi ti propeta kinunada? Saan insongbat na? Ibagam nga rod no si asino ka kinunada. Masapol nga da isongbat mi kadagiti nang ibaon kada kami. Anya ti maisaom maipapanken ka. Insongbat ni Juan, ti impadto ni propeta Isayas. Siyak titimag ti maysa nga agpukpok kaw itilet ang. Palintegan nyo ti dalan apag naan ti Apo. Adda sumagmamano nga naibaon ang naggapo kadagiti Pariseyo. Sinaludsod da ken Juan, no saan asika ti Kristo wenno ni Elias, wenno ti propeta, apay nga rod a mamumbunyag ka. Mamunyagak iti danom insongbat ni Juan, ngem nakipulapol kada kayo ti maysa adiyo am mo. Sumarsaruno kanyak, ngem jakpay maikari a mangukas iti kordon ti sapatos na. Napasamak amin dagitoy, ijay Betania, iti ballasyo ti Karayan Jordan a pamumbunyagan ni Juan. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Idi Biyernes na panak nagpa periodic maintenance di jay lugan nga maysa. Najay San Fernando y Toyota. Kat idi naala jigar jay number tilugan, nyanaganan, rinisib da. Di jay may counter number 5, nga mang check no anya ti sitwasyon di jay lugan. Di agagur urayak ijay linya taado nga tugtugaw. Kunana, Father may kadtoy. Nga grupang utak mo, tapay amunak, unak ka. Amunak sir ko na impakita na di cellphone na. Dayay page ko, dayay page ti Father Rufo Abaya. Agboy-boy ak iti ay niya follower nak apo ko na liker follower nak ko na. Agboy-boya kano kada break na iso kano ti boy-boya na ay ka nagsaya aten ko na. Tartari gagayan mi ti umay makimisa jay Sibilya apong kinibakit ko ta taga bawang dakano. Ngam di mi pa'y mawayaan ko na ay ka nagsaya atin sir, iso nangas asistar kanyak. Kaya idi agbayad kam manen, nakapila kam di pagbayadan, ti may iso mo lang ti mapan mangi kwa di pagbayadan, nakabaybayag mo di counter piman, tadan sa mo nangi kastilugan na nga 2 million, sagsasa nga gasot sa mo di bilbilangan na di, ay ka maurasan na, sir-siripag ay apo ka agkalyon sa ti iman na dati para bilbilan, matuukan na, uray siyak mabisina kon. Di ko dagasawa nga nakapila mo. Nagtungtungtong day, di ko ako nanakan di lalaki. Day sa Father Rufo day ta. Uwan isaw, imay da nagmano ka, nakashort pa anak mo. Ay apo, nasaya at nakita da ka. Taga ano kayo, aringgay. Napaya nga mamudak, agboy-boy. Ay so mamarites kay nga rudmag ko na akon. Makabali sa nalipata ang mga dinamag tinagandan. Nguwan na yay adama kaam mo, dahiti Ebanghelyo tayo, nagmayat datoy ko na ni San Juan, sinaludsod da. Amoy iti mission ni Juan to prepare the way of the Lord. Imay nang iwaragawagan, palintagan nyo ti dalan, kunanan, agbabawi kayo. Kaya di saludsodin da, si kakaditi Kristo haan.
Si kati propeta, haan ko nalatan ni Juan. Apay ang mamunbunyag ka, mamunyagak ti danum ko na. Ngam adda sumaruno kanyak, natantanok nga adayo ngam siyakyak pa'y maikari nga mangwarwar. Ti kordon ti sapatos na, kapulpulapulyo, ngam diyo ammo, kunana diya niya. Kapulpulapulyo, ngam diyo ammo. Dayat imbaga ni San Juan, mamunyagak ti danom isuna, tinti bunyag na kada kayo, kapulpulapulyo, ngam diyo ammo. Kapampanunutek mat, nung atano adda ni Apo Jesus tata nga, awan ti information tayo handa nga ibagbaga di ubing tayo nga ni Jesus, anak ni Maria, ijay, Jerusalem, na iyanak di kulloong, no awan di information tayo, ta umay makikadkadwa mo ni Apo Jesus kumakanya tayo akas tao, kapulpulapul na tayo, madlaw tayo nga tanga isuna ti Mesyas, ammo tayo nga tanga isuna ti umay mangisalakan ti lubong. Sigurado siyempre nadadala ko nga agbisbisikleta, nakakurong-kurong, pasaray mo ag cellphone no iso-uso, diya mo ag-reels mo ni Apo Jesus no iso-uso. Ngam ni sigurado, kapulpulapul tayo, baka awan makadlaw nga isuna. Kasla hindi pa nawon namot, adala diya, pasaray agsarita di templo, denial jeri nada, handa mari na nga iso ni Apo Jesus. Kano kitaan tayo, tibiyag tayo kakabsat. Kasano ti panakari natay ti adda ni Apo Jesus? Dahiti may kadwa nga maibasa nagmayat. Anya ti kunana. Maisublian tayo di umuna. Anya ti kunana ti umuna. Ni libro ni Propeta Isayas. Imbaga na, ti bilag ti Diyos gapota, natagtagabo da, naababak da ti mano tawtawan, naparparigat da, ti panunot da nga umay amang isalakan, ripuugan na amin akalaban, agbalay gida nga agbalay ti ili ti Israel, dayjay ti pampan ti mindset da nga panangabak ti Diyos. Dayjay ti mindset da nga ibagbagada, abilag ti Diyos. Ito may kadwa nga maibasa ko na ni San Pablo kada, umuna surat ni San Pablo kada iti tagatisan ulonika, anya ti kunana, agragsak kayo, kanayon kuma asiraragsak kayo. Agkararag kayo iti amin a tiyempo. Namirisin nyo diyang sentence na, agkararag kayo iti amin a tiyempo. Kung nakadya nagkasar, impalagip ko kadagay nagkasar di kalman. Agtinna ko na kayo, sakit ken salunat, rigat ken namay, ragsak ken, liday, nya, kakunana ni Apo ni San Pablo, agkararag kayo iti amin a tiyempo. Ti magamin tendency, amoy ti tendency tayo nga tattao, agkararag ka, anya ti kararag tayo, Apo, awang ko mati agsaksakit, Apo, mapagan ko makarwar ko di anak ko, Apo, agbalaygi ko Apo, makaabroad ko nilakay, wano ni bakit ko, naglakang ibaga di jay positive akararagaan. Nagkararag tayo. Positive. No mabalbalin di jay pagsayaatan tayo amin. Kanagmayat talaga ore sinumot Apo isalakan na kamkuma ada pwede ti kararag ti managing bubukod nga kunada nga Apo anya na ganan paraburam dagiti paraburam ngem syak kadi ati ipang pangrunam managing bubukod mo dayay. Yeah, kunana. Ngam dati kunana, agkararag kayo ti amin a tiyempo. Taapaya, adda ni Apo Diyos kanya tayo, even in our sickness, idtasaki mo, maipari na ti kaadda ni Apo Diyos. Idta frustrations mo, dagiti gundaway nga kaslahaanan nga mapatpatgan di jay dawat mo, idta nga mari natay no dadduman ni Apo Diyos. Kadagitay problema tayo nga kaslahan nga masulsulbar. No daduma itid na, tapno mari na tayo nga adda ti Diyos amang isalakan kada tayo. Dahil ngay may salang nga tonglabon, amoyo ti sao nga tonglab. Go! Amoyo ti tonglab. In English, tonglabtang. Anya tunglab dayte kay no dayte ko naglangoy ka ammo nga ammo ti aglanguyan amo yun ang isalakan namintlo ak nang isalakan ti dandan ni Malmos. Gadtoy dagiti agbasbasa GSBI
Adda kam GSBI di St. Benedict Institute. Napang kami nagauting dito sa San Esteban. Nom mata naglugang kam ti racket, nagadwa kami lalaki, babae, may sa nga pinger ti racket, amoy ti racket. Hana nga ti racket nga mapan nga boom, kunana haan ti racket nga paglangoyan, ay ba pagluganan tayo. Kagaputan na ubon-ubon nga kawayan, nagtutugaw mo dagiti taga SBI ijay igid na, ay napasikat ak mo taga ubogak, nagbatayak di igid saak, nagtambling ti patalikod, si morot mga naipalub datang racket na kaluban ti dadduma. Pagpagat kasta ti danom di da pay lakuna. Di may sa nga ka-eskwela ka pagpagat kasta danom ka babae pay mat. Maudin nga ang ito. Kanagado di ipaigid ko kada ko. Hindi nya na ganan. Maudin nga ang ito. Naibansag ko iya racket ka rimwar sa amin nga danom agraman mata kada agong kada kuana ka siyempre bye-bye ka nagapgad. Halay nakadadon ta aramidan da no nya dagita aramida bitugan da tabukot kada di mi pay mo laamot ti mouth to mouth resuscitation idi ta napintas pay mo di siya kuma o di nakagundaway kuma. Kadi nga itong lab nga daytay agtong lab kan nga daytay maudi nga anges mon nga tila maibagamon ka apo diyan yan kararagan nga maudin. No daduma kasi ti biag tayo. Daytay nini, itid na, aging gana nga, sakit mo, daytay dandani, maudi nga tong lab mo. Tapno, at da kararag mo nga napudno nga, apo, kaasyan nak. Apo, tulungan nak. Isungarod nga, iji pakarigatan tayo, no daduma, iji nga mariin na tayo, ti panangayat ni Apo Diyos, no daduma kanya tayo. Taapaya, no naragsak tayo, di tayo maamam mo ni Apo Diyos. Nakaawat ka bonus hanggang nakimisa kita Idi na ibos mo takas lalim mabas akimat kaman makimisan apoy kanak mampay gunggunam. Ya ano daduma ngamin no daytay maitid na mo joy paggan na di kararag tayo no daduma ipesto na tayo tinasaya at nga trabaho itid na dagiti kasapulan tayo no daduma kemalipatan tayo met. Sa tayo agpabasol king kuana no agnangabit manen. Iso nga ni Apo Diyos nakakabsat, agkararag kayo kunana, iti amin kasasaad. No, dadawatem, agyamang ka, no dahiti marigrigatang kan, tay maudi atong labmon. Masapol nga agkararag ka. Kaysa tatta kajak pa unay agtentenisan, na hiligak mo ti tenis, tatati pa niya na ganan, pagkabkabawa kon kabisbisikletan. Bisilita ka may sana piyata may sakad ta awan ti kamarites mo tano tennis ka dapay la chismis na. May mayat di bisikletan ta makamu ka biag mo ta may san. Bisikleta na nagmayat idtuyan kung kunak dayay senaryo nga data taltalon nga nagmayat nagadok kan naway. Kinagmayat jari nana daytoy ati grasya ni Apo Dios ngem ayan na nga ta ni Apo Dios idtoy adali mabas abagon nagobertik ayan ti imbahada brang kunano ka opo nitaem kinigtot nak pay ni Apo Dios ayan na nga ta ni Apo Dios idtoy kunak ka adali mabas abagon na dandaninak na saplid ka dandani awanen. So di maudi nga daytay surrender kan nga awan apulos tilaban mong ka kamangem ni Apo Diosen. Iso nga uri, iji problema tayo, iji frustration tayo, iji rigat tayo, kadagitehan nga masulsulbar a problema tayo, no daduma, makilanglangan ni Apo Diyos kanya tayo. Haan tayo lamadlaw. Makipulpulapul kada tayo, kunana ti Ebanghelyo. Ngam no daduma, di tayo mapanpansin. No smooth sailing, jibiyag mo, na nagmayat jibiyag mo, no daduma, apaya apo hang kami mga agbasbasol. Agtudtudyo kami mat. Awam mat agar aramid ti madikada kami. Apa yang ada kampay laeng ti ikan na panubok. No daddo mga rod ka lumaglag anja kararag mo. No awam mat ti ited na nga pangkigtot kanya mo. Kuno dayta ited na kanya nga dayta agsurrender kan ta maabak kan. Makilanglangan lata ay ayaten na kalata ni adarata talikudam ni Apo Dios. Kuno daddo makemalipatan tayo mo ngamin. Kitata ramrambakan tayo, anya daytoy nagadung rambarambakan tayo ti arkidiocese tayo kada pagilian tayo jubilee kung kuna tayo ngam anya ti kadakkelan a jubilee.
Anya ti kadakkelan nga panagrambak, daytoy rambakan tayo, agsagsagana tayo, upat a Domingo ti Adbiento, 9 days novena, anya ti rambakan tayo, ti pannakayanak, the greatest jubilee ever Isuna ti kadakkelan nga hubileyo, apaya, lubong na ilumlum ti basol, awan namnaman na nga umangat, tila namnamaan na dagiti tattao kagubaten na ti ararin tapno agbalay gingam hanga iso ti panangabak. Na ilumlum tayo nga ti basol na isina ti relasyon tayo kini Apo Diyos. The greatest jubilee happened ang more than 2,000 years ago. Anya day ti panakaipas ngay na. Iso dayto iyo umay na rambakan tayo manan. Nagado nga pagrambak tayo, Christmas tree, Christmas light, adamo Christmas tree ti ansisit anya Christmas village ti ansisit ita sango in kayto kitaan data nagbabatitan. Contest kanupay daya jambo pa sino mangabak pa idtan. Karambak tayo dagijay, ngam ti ibagbaga na the greatest jubilee, di pan nakaipas ngay na itanok tayo. Makilanglanganan kada tayo, makipulpulapulan. Ito'y nasanton amisa, makipulapol, awaten tayo pa yan. Ngam no daduma, no sabali di pukos tayo, no marigrigatan tayo, haantay mari na, ang makipulpulapol ni Apo Diyos kada tayo. Ure at kumkumunyon ka, no di jay rinam ka hamu madalusan, hamu maklir, di jay pamatim, hamu mariri na nga da ni Apo Diyos king ka. Kas pangarigang kuma, madadagiti tattao, tayo no daduma, nabanbanog tayo. Apa yang nabanbanog kan? Adamot kwartam, ham mga problema ti kanam. Adamot nasayaat nga pagturugam, adamot nasayaat nga lugan mo. Ngam apay di jeri na kinabanbanog. Apay no daduma kakasla na umuma. At dagiti agtrab-trabaho, nagbalinan nga rutinary, ididamdamo ka, nagragsak mga agtrab-trabaho, tatan tila pampanunutin nan, agretairak kuman. Nauman, nabannugan. Apaya nga mabanbannog ti tao no daduma, uray no parinaan na ka ni Apo Diyos, nabannugan. Apaya no daduma, ngamin, umuna, no hamon mari na ni Apo Diyos ita trabahom kasla awan bunga na dayjay trabahom mabannog kan maumakan saya atom ti agtrabaho dagiti katrabaho ang mga kaslala handa mo saya aten agsit-sitik dapay kasla dala naragragsak frustration makabannog ipapapatim. Dagiti ko membro ti kamang ti pamilya tayo, nanang wano tatang, adada ti abroad. Dala, di da pa'y mangan. Kontrolin da pa'y kanenda, tadala maipawit da. Apo dagiti anak da, di da maagbasa. Alamat, ginabatid to yung mat, kunamla no don niya. Alay, nagakakaasi. Sa dala malagip nga kumusta, no kinsinas kin katapusan. Ti allowance mine. Di na pala na awat apo unnat di buok nan, tingig pa'y nga magnan. Kung ano na yan. Kaya agtrabaho, piman, agkalkal yung nga maululaw, tibisin kada di pa'y makaina na frustration na banugan. Oray magkanya tayo. Oray pa di mo't Gaso mo tapadi ka mo, ipapatim tag trabaho, itid mo amin tabagim, itiram ta isem mga oray langat at no, rumagsak laang. In the end, ti masabat mo kasla ampungan na kami suod. Di ka pala makapudpud no. Awan to pay laang. Isuti ko namin ka, reshuffle kuman. Nanouma kay kanyak, karkaro ak maanda kayo. Nakailaki din ko na amot Hana mo natangsit. Nga handi dya, makabannog. Nangruna, no di dya trabaho tayo, haantayon nga ri na anti kaadda ni Apo Jesus, no haantay nga palubusan dagi jay, makabannog. Narigat. Anya ti tendency na day jay. Bagyan tayo di trabaho tayo, personalan. Agtrab-trabaho kan para promotion, agtrab-trabaho kan tamapalakpakan, agtrab-trabaho kan tamaitanok kan.
No awan ng palakpakan niya mo, nanda ka impromotan, frustrated ka, biyag mo, naggubat kayon. Iso nga di dyan no daduma, iso di dyan makabadnog. No haan tayo ang nga ammo ti agyaman, no haan tayo mariina ni Apo Isus ti inaldaw, iso di dyan maumuma ang mabanbanog di dyan na tayo. Marigatan di dyan na tayo. Nadadag ito'y taga-agbasbasa di St. Benedict Institute o may damot agkanta kanya yung nagkantadan. Agbasbasa da jay suda dagiti idaldalan dagiti St. Benedict sisters iti nagbasaan mi ti katikista idi kaumayda kung kuna ni Madrid tatay ka at least may naiwang kang kwan dito anya ti pangawag na dayayan pero ti pangalan oy sister hindi ako sila oo pero ikaw ay hindi pwedeng ilagay mo sa utak mo na ako yan. Apa yan, in merit mo di bagi mo, dumakkel ta ulom kaslakan to paliton, amoyo palitaw. Nagkutong ang dakkel ti ulo na, siyak dayjay, da kami dayjay, bagik dayjay, Madi, mabannog ka. No nalipatan danto nagan mo, di ka pa'y nagpakamatayan. Nalipatan niso dayjay, makabannog no kasja. Anya pa'y dagiti pakabanbannogan ti tao nga marigrigatan no daduma. Ado dagiti bagi jes tayo. Ado dagiti awitan tayo nga makatultulong kada tayo. Haam mo mari na ni Apo Isus nga adda kanyam nga adda uri kapulpulapol na kani Apo Isus. Haam mo nga mari na no dadda kita apal. Ado ti tao nga managapal. Amoy ti sao nga apal? Haan? Nohan nyo nga amo managapal kay ngamin. Ada tay aja ko nada nga roden nga iti Pilipino bawal ang umasinso. Bakit? Magagalit yung kapitbahay mo, han? Agam mo tayo. Bawal ka no ti umasinso ti Pilipino apaya magalit di kapitbahay mo. Ado ti kasjay mga tao. Imbes nga makipagragsak no daytay adda achievement mo, agsak sakit tinakem na. Padasin nyo. Hindi adda dagiti managapal nga tao, no dayjay tinagyan kas ano nga umay ni Apo Isus nga kapulpulapol mo, no tinagyan ti pusom ka dayta inggit, galit. Dagiti no or-ornong ti galit na. At dagiti tao nga hamo pa'y namimit, hangkay pa'y nagkadkadwa, hangkayo pa'y nga kwan, at dala makita na marururuden agkwan. Imula na di galit iji puso nan, kasla kagurgura na kang di kay pa'y nagkitkita. Kas ano nga umay ni Apo Isus na tinagyan ita pusom kagalit, inggit. Ado dagiti baggages tayo no daduma. Regret. Nagkamalikan, pakawanam tabagimon, balbalyam tawagas mon, ngam no daduma, decades ago, wano centuries ago nang ron tinapasama kan, sisisyom pa'y laji bagim, pagpabasulim pa'y laji may sa akamalim, aging gana tataropam kamali. Di ka pa'y makaisam nga nasayaat, di ka pa'y makapagragsak, agragsak kayo kung nanangaron apaya, agbabbabawi, pakawanin mo, agragsak kan. Kas ano nga umay ni Apo Isus nga makipulapul king ka, no, dagito yung mati, nagyan na. Kas ano nga umay ni Apo Isus nga kapulpulapul na ka, no, dagito yung mati sulat na. Tatag, sagsagana tayo para iti Christmas. Agsagana tayo. Agragsak tayo. Tata nga Domingo, makita yung pink nga kandela, awamot nga minti, pink nga badok, pink kumapit ti color, option na kuma, pink kumamit. Joy, kunana di dyan, kaya ito basaan na nyo makita. Ragsak. Kagas ano nga makapagragsak ka, no, dagito tinagyan ti pusod tunggal maysa. Ulitin tayo haan nga ti ragsak, gaputa, adda sa nikwam. Haan nga gaputa ragsak, adda bangbanglom. Nga nabanglaw, uri ka nabangbanglom no, naangot mo ta kinarakaram, awam mo laeng. Uray baro talugam mo, kadabalay mo, no daan mo jay kay katatao, awan lata, han nga umanay da kita. Tiragsak iso jay panang waknit.
Isugarod nga, joy to the world. Di mat? The Lord has come. Litseng, litseng, litse. Litse kayo ka no. No ang kamangtad ka litse. Kung nadagati ubingag kan kanta. Joy to the world nga rudan apaya. Ngamin simmang bayan, imay ni Apo Jesusen. Tikurang na kanya tayo dadtan. Tikurang na kas ano ti panangawat, kas ano ti panang welcome, kas ano ti panangarakop king kuana. Kas ano ti pan nakariinam nga makilanglangen king ka, makipulpulapul king ka. Kas ano ti panangriinam nga addalata kang kanayon, oray iti problema, iti frustrations, kadagiti pakabanbanugan tayo, dagiti pakarigrigatan tayo, ragsak, namay, ginawa, salunat, kas ano nga panangriina tayo nga addalata kuman ni Apo Jesus kanya tayo. Di jay mo ti saludsod. Kamaudyanan nakakabsat, no da kayo, nagasat ka, no maririinam nga adda ni Apo Jesus king ka. No ni Apo Jesus kakadkadwana ka. Bo! Maririinayo nga adda ni Apo Jesus kada kayo. Ay haan? Nya nga roti adda talikodan nyo. Kaya iyaw, ibaong ko. Kino adda kanyam, anya ti misyon mo. No adda marigrigatan akabsat mo, ipariinam ang adda ni Apo Diyos. No maupupay, papigsaem. No marururod, ikam ti kapyana. No napnap no pay latigalit, sursurwam amamakawan. Misyon mo dayta, mangtulong kini kabsa mo. Misyon mo ti mangipari na kadakwada nga adda Diyos. Anya ti aramid ni Apo Diyos, dadta ti ayat, kinapakumbaba. Anya ti aramid nga adda ti Diyos, adda pinnakawan, adda sinnaranay. Anya ti aramid nga adda ti Diyos, no adda mabisin pa kanam, no adda marigatan tulungam. Dahil nga rutin na Diyosan nga aramid. Kataptan no maaramid tayo di kakabsat, apay hantay nga ta nga kapulpulapul ni Apo Jesus. Hantay nga tamari na nga kapulpula kadkadwa na tayo ni Apo Jesus. No maaramid tayo dayahan nga ta nga maibaga tayo nga every day is Christmas. Kung kuna tayo, di mat? Christmas lata ano adda Diyos ta pusom, adda ni Apo Jesus ta pusom. Ori ka Christmas amin nga Christmas, ori ka kanam amin nga lechon, ori ka tudukom amin nga lechon, kada Christmas tree amin nga Christmas tree. Nyo di puso ka nagadayumat, ag-awam mat laeng magbanbanog ka laeng, agsaysayang ka laeng. Nga ti kunana agkararag kayo, ti anyaman akasasaad, agragsak kayo. Kuna ni San Juan Bautista, dadta, kadkadwayo kapulpulapul yung diyo ammo. Nagmayat ko mga kunana ka, wan dadta kapulpulapul yo, ammuyo, adda kayo kenkwana, adda isuna kada kayo. Nagmayat ko mga dayati ibagana kada tayo. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak, iti maymay sa Diyos. Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin na makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo an Jesucristo. Bugbog tong anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos. Naiyanak san anaparswa. Diyos sa kasumatlaing iti ama. Kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapo kada tayo at tao. Ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit. Kat nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti pannakabalin ti Espiritu Santo. Kat nagbalin a tao. Kastamet ana ilansa iti krus gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti may katlo nga aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulit sa dilangit kat situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarayan na dinto agpatingga. Mamati ak met Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtaw diti ama ken ti anak,
ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti iglesia amay maysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Inte umararaw iti man nakabalin nga ama, taimbaon na ni Juan Amammunyag, tapno isagana na ti dalan ti anak na. Iti daytoy a tiyempo ti panagsagsagana tayo, intay dumawat ti tulong ti Apo, tapno maikari tayo met iti yaay namanen, iti tunggal panggep ko na tayo, o may kaapo Jesus, ket isalakan na kami. May kaapo Jesus, ket isalakan na kami. Agpaay iti simbahan tayo, ni Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, religyoso ken religyosa, ken amin amang isaksaknap ti sao ti Apo, takanayon ko ma si ayat da, amang isagana iti dalan ti Apo iti puso, ken panunot ti amin a tao, kumararag tayo. Para iti pagilyan tayo, ken amin amang iturturong iti gobyerno tayo. Tapno maimiris da ti pateg ti panagsagsagana, ket isagana damet ti bagida, babaen ti itutulong da kadagiti agkasapulan ken awanan. Kumararag tayo. Agpaay kada tayo amin tapno isagana tayo met, dagiti bagi tayo, amang pasangbay iti yaay ni Kristo amang isalakan kada tayo. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti kakabsat tayong agsagsagaba iti adu akita ti sakit, ti bagi ken kararwa, tababaen ti panangkadkadwa tayo kadakwada, maamiris damit ti patig ti ay ti anak ti Diyos, dito'y lubong. Kumararag tayo iti Apo. Hintayo met idawdawatan dagiti amin natay tayo, tababaen ti bunga ti papatay, ken padanggugar ni Apo Jesus, marakpat da kuma iti panakipagkararag iti Ama. Kumararag tayo ti Apo. Agulimet tayon temet dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Ama anadong dawatin mi nga ipangag mo dagitoy unnoy mi, kat masagrap mi tinaununeg aka ipapanan ti Paskwa, dawatin mi dagitoy itinagan ni Kristo nga anak mo ken Apo mi.
Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Dawatin mi apo ta maidaton ko maakan kanayon ken ka ti sakripisyo tinapasnek a panagserbi mi ken iti panangtong palmi iti insungsong mo a misteryo ibungan ako makada kami ti panangisalakan mo gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda ko makada kayo itag-ayo dagita puspuso yo agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay amay ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi iso nga impadto dagiti amin na propetas sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat Nimet Juan Bautista in waragawag na nga asidag tiya aynan sana impatuldo idi nga addan ketimet laeng anak mo ti mangipaay ada kami agraragsak kami amang pasangbay ti misteryo ti innapan nakaipasngay tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantaan na ti imno ti pannakaidaydayaw mi ket konami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin a parswa, si langit ken daga napno dayti pakaidaydaywa. Hosana iti kangatwa madaydaya ti umay tinagan ti Apo Hosana iti kangatwa. Pudno ay Apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak.
Ti misteryo ti pammati. Inakaminsalaka manubuti sa ngalubonga. Iti ngarod panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan ket parairayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pam ti Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to, keneng gasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ni nagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, eroknoy mikan ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti Ama, katlalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. sa dilangit. Item kadakam ti aldaw ito'y ti kanen mi ti patinayong nga aldaw pakawanen dagiti basbasul mi asmet kuma iti pamakawan mi kadagiti met nakabasul kada kami di nakamet baybayan nga umanugo iti suliso ket isalaka naka iti daga
Buhatin mi kan kaapo tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayan. Kapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karing o may kakanyag, nganti may salae nga sa mapaimbagton ti karal.
Aramidan tayo ti second collection para kadagiti anak tayo nga agbasbasa nga katikista. Tulong tayo kadakwada apo. Kumararag tayo. Apo ipaay mo kadakaasi, taday din na Diyosan na sakramento, dalusan na kami iti amin a kinadakes, ket saganain na kam ti panangrambak mi ti piyesta, ti panakaipas nga iti anak mo. Iso ang makipagbiag, ken makipagariken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti enggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaega pamindisyon. Lawagan pasantuen ken pagasaten na kay kumatiman nakabalin ken manang nga asi a Dios da kayo amamati iti daydiya ay ni Kristo ken mangnamnama iti yaay nan tumanen. Papigsaan na kay kumati pamatiyo paragsaken na kay kumati pananginanamayo parigtaan na kay kumati panagayat yu iti Dios ken iti padayo a tao. Iti kastada kayo nga agragsak itatiya ay tinangisalakan, inton pidwa na ti umay pagasatin na kayon to nga iragpat iti agnanayon abiyag.
Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumabakit agbati ko mga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Nalpasin ti nasanton a misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo.